pules meliatas news neno atu in hite ikutin anbi kanal YouTube YKB GKI TV wa meto enatiat nen angkino nahunu natiat nen angkino alakit onen. Terima kasih untuk syukur ituin amanekam demi eu kenatiat nen ho angkino tuntaku kain bitabu talantiana balbal. Amin. Amin oleh tata dimenekan Yusuf Yesus. Angkino nenu ihtit nen neok ini nakanak acimo mata taim alelasi nok alekot mabetian bi masmur naka natumes embo nonne ma antopus le mesan fani finekat neukit in hananak atoni le anaomat nok neknu okete in an kifun fini in mes an fainem neki ale kanan berkas niki ale kanan Titus lenem na ko isneno. Babe ni menekat bimenekan Yusuf Yesus. Ale kanan lasi le cimo mata taim ambihiti monik. Fefe hiteuktok ale kanan maneat. Sutais. Ale kanan lasi ay lasi mese le hit atlo mehenati tapin ambihit monik. Hitso tanaw anok perjuangan. Hitso tanaw anok kafnekat. Hitso tanaw tek ale kanan tenap alekot na tian intabun hit Mr. Titus lenem na ko isneno bitabu i ni masmur ang fenek niukit fani ontok nino henati leka hiteuk na tok ale kanan maneat na tuin ale lasim namit le hitanawa kaista olem neka mes leka hit maneat le hiteuk tok ne hitanawa sambil hitam sa tatenap alekot tanaw batik moet alekot lasil nanem fain on fini amneot fini alekot lenem ako amo isneno kenati hit po matbati kifun fini bialek kuan ale balen ma bialek kanan pa esnane ambitabui em alakit fenay kenati tnaw matpiut tekif nekat nok nek muti nek palsait manekatep nino ne isneno okete hitam sa sot kifun ale kanan fini alekot an bihiti muni hitam sa sot kifun ale kanan fini amneot an bihiti muni enati in fain on fini honis le bitabus hitam sa nes acium in menekan esnane bitabui toknino alakit terlalim hiti munik fain on fini alekot enati kifun bihiti monik leka iti uktok maneat masutais angkino antu magertiano kita oleh nane makais henati at nikan henati at like mat subscribe alakit onen. Terima kasih usi emen ham na palekot tutaku kay bitabi tal na balba. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.